Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer-a daef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni aqdui-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr aqmyanluf jaceuq kar-euq. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-euq mae. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer byacaev boftaq-euq gar aqduimaf hawngae, nawmaf shaqzanq keuvle ngae ngaq-anr kur-awq. Ngar khawf nawmaf-anr kakhof naeq ma. Nawmaf khawf ngaq-anr ya jaceuq taef-a laer aertaq mae. Haleluya! Jarlif heudeuq gar nga ngeur nar, jaceuq-eu sanqbof 50 yawzaq 15-anr boftaq-euq mae. Arlawq, iqnan aqdui daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, shaqzanq maqkeuvle nya-eu laer maqaer nya. Arlawq, shaqzanq keuvle-eu laer ngaejawr-aq, maeq-eu shuf-eu khawf pyeufnya-eu lof-aer, nar-eu gawr khawf pyeufnya-eu lof-aer, aqcawq yawqha-anr yawlaeq laeqdar naeqlaf-euq khawf pyeuf-eu lof-aer, ghawqmya jeq ghawqmya pyawq-awr nae shaqzanq keuvle nya-euq mae. Arlawq, heulof-aer shaqzanq keuvle ngae, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ngaq-anr guiqlanq shar-awq. Ngaq-anr kur-awq. Ngar oqtoq naeq ma. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma. Nawmaf khawf ngaq-anr ya jaceuq taef-a aertaq mae. Arlawq, haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq-eu saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni, aqyuif nyir deuq naeq-aer paer yamawr joer-euq mirnae laqkhaq caer mya. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr like janr naeqlaf deuq-anr maqaer, narhaq-awr dzawgeuf luf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae-aer Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Miqyaer tsawrmyanr maqbyav-ir baoq yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, shaqzanq keuvle ngae Sanqpaq Miqyaer-anr kur kar-eu laer dzawgeuf ma. Arlawq, arhuba tsawrhaq tiq ghaq shaqzanq keuvle taq-awr nae noeqma dov-aer pyeuf-ir taq-awr nae, ngar-aq garma danq-ir mya, ngaq-euq garma li-euq mya, tiqjeq maqpar noeqdov nya mya laer pyeuf-ir taq-awr nae jawr-eu tiq ghaq jawr-eu mae jeq. Heulof-aer pyeuf-ir taq tiq ghaq jawr-eu mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, or, noeq khawf maqnoeqdov nya. Par mr khawfni mr pyeuf-eu maqawq. Or, ngaq gharduq-aq garma danq-euq mya laer, ngaq gharduq-aq garma li-euq mya laer, tiqjeq maqpar janrnya mya laer noeqjir-awr nae jawrluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq-anr bae noeqdov lar-euq mae jeq. Aqyawf tsawrhaq noeqdov lar nga laer ngeur nar, arhu aqyawf nae sanqbof jawr-euq saqlaq khoerghaq-anr noeqdov lar-awr nae, or, ngar saqlaq khoerghaq jawr-ar ya ir nya, saqlaq khoerghaq jawr-ar ir-awr nae nuinoeq nuidur ya ja, nuinoeq nuidur ya yurgeuf-ir nya, aqcaf nya ya yur-ir nya laer aer nae ir ghae mae jeq. Saqlaq khoerghaq jawr-ar ir-awr nae irkeuv ngae jawr-aq, aqyawf noeq nae maqdov pyeuf-ir, garma danq-ir taq-awr tiqjeq maqnoeqdov nya-aer pyeuf-ir taq-euq baqdanae, aqyawf shaqzanq keuvle taq-euq baqdanae, aqyawf-anr yawf maqteuv puir nya baqdanae, arhu aqyawf sanqbof jawr yaf-euq saqlaq tiq ghaq kanr aqyawf irkeuv mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, saqlaq khoerghaq jawr irkeuv-awr, saqlaq-or laer ngar daef ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq garma banq, garma danq-euq mya laer, li mya laer, tiqjeq maqpar noeqdov nya mya laer, jir mya laer aer mae jeq. Byovkhaq jir mya, ngaq garma byovkhaq jir mya laer. Khoerngae povjawr-aq, saqlaq khoerghaq aqjox-aer naeq nga ngeur nar, awr, tawrma-iq, nawr ngaq-anr tiqjeq ya cawba naeq nga laer aer-a jeq. Nawr ngaq-anr tiqjeq cawba naeq ma laq laer, cawba naeq ma laer aqjeq ya cawba naeq-a laer aer-awq laer aer mae jeq. Khoerghaq nar, garma li mya, garma danq-euq mya, garma jir mya, ngaq garma byovkhaq jir mya laer noeq khoerghaq, saqlaq khoerghaq-anr ngar cawba naeq ma aer-a jeq. Aqjeq ya cawba naeq-a laer, saqlaq khoerghaq jir nawr ngaq-anr tiqjeq ya cawba naeq-a laer cawba naeq ma laq laer narhaq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, saqlaq khoerghaq haeqnymr gar arnyaf jawrluf-eu aqkar heu meuq lafkhoer, maqngeur nar kuvlawv heu meuq lafkhoer, ngaq-euq nuima byovkhaq nya aer-a jeq. Ngaq-euq nuima byovkhaq laer, ngaq-euq nuima byovkhaq laer heugar aqkar heu lafkhoer arnyaf jawrluf-eu kuvlawv heu lafkhoer byovkhaq maeq laer, ngaq-euq nuima byovkhaq nya laer tiqpov pov caw naeqlaf sher laer aqgar ga nga laer aernaeq mae jeq lawr tsawrhaq khoerghaq. Khoerngae povjawr-aq tsawrhaq khoerghaq, awr, saqlaq-or laer aernaeq-a jeq. Nawq nuima aqjox byovkhaq nya la laer, nawq nuima nawq lafkhoer anr myaf laer aernaeq-a jeq. Arlawq, khoerngae povjawr-aq gaq-eu nyir deuq-or, Saqlaq khoerghaq, ngeur ma laer aer-a jeq. Ngeur mae laer. Ngar nawq-anr mae yasiq tsawrganr bif-eu mawf-eu, ngar nawq-anr nuinoeq nuidur bif mawf-eu khawf heu ma laer. Ngaq-euq nuima maqbyov khaq nya, ngaq lafkhoer anr lof-aer. Nawr ghae garma maqdanq-aq siq, nawr ghae garma maqli-aq siq, nawr ghae garma maqbyov khaq-aq siq. Nawq-euq garma khoer nawq lafkhoer anr mae laer aernaeq mae. Khoerngae povjawr-aq, nawr tiqjeq-a noeqcaev-a laer aernaeq mae. Aerkhawf nawr khavdui dui-eu, kan duidui-eu, tiq hmq ya noeqcaev-a laer. Aqjeq nga, ngar shaqluf zanqluf-eu heu hmq-anr nae maqbuq-ir khoerkeuvni laejae-aer nae teuvdov ma laer noeqcaev teu hmq nawr yabi anr laer aernaeq jeq. Khoerngae povjawr-aq, or, ngar shaqyanq keuvle taq-awr nae noeqnae maqdov-awr pyeuf-ir taq-euq tsawrhaq khoerghaq, nuiyanq dawflar taq-euq tsawrhaq khoerghaq, nuinoeq nuidur yashawr nae laqkhaq caer tav irkanr ghofler-awr nae, aqyawf noeqcaev peuq-eu lafkhoer garma yawshuif kanr canpar-awr nae, aqyawf daefdzaq lar-euq mae jeq. Gaq-euq nyir deuq aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, uqshoe duimaf jaceuq sanqbof 50 yawzaq 15-anr boftaq-euq lof-aer, shaqyanq keuvle ngae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Manr Jarlif-anr duimaf hawkar-euq aqjox boftaq nga laer hawkar-euq Manr Jarlif-anr, jaceuq sanqbof 50 yawzaq 15 aqjox boftaq nga. အမှုရောက်သည်ကာလ၌ ငါ့ကို ပထဏာပြုလော့။ ငါသည် ကယ်လွှတ်မည်။ သင်သည်လည်း ငါ့ကို ချီးမွမ်းရလိမ့်မည်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ Khoerlof-aer boftaq-euq mae arlawq. Gar shaqyanq keuvle ngae ngaq-anr kur-awq, ngaq-anr bae guiqlanq shar-awq. Ngar nawq-anr kadov ma. Ngar nawq-anr cawba ma. Nawr khawf ngaq-aer jaceuq taef-a laer aer-eu mae arlawq. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Haleluya! Aqkaq Jarlif-anr aqduimaf tiqkawv par hawkar-eu, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae ngaq-anr kur-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq-awr, nawmaf khawf ngaq-anr ya jaceuq taef-a. Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr aqduimaf par hawkar-eu, aqjox boftaq nga laer, Yeqlaqmir sanqbof 33 yawzaq 3-anr heulof boftaq-euq mae. Ngaq-anr kur nar ngar oqtoq naeq ma. Nawr tiqpawf-iq maqsiq nya-eu zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu garkawv deuq nawq-anr ngar aernaeq ma laer aer-eu mae. Aqmeq, haleluya! Sanqpaq Miqyaer yawmuiq mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr aqdui noeqnae maqdov pyeuf-ir ngae aqyawf-anr kur-awq. Aqyawf aqdui noeqnae maqdov pyeuf-eu jeq shaqyanq keuvle ngae aqyawf-anr guiqlanq shar-awq laer aer-eu mae. Manr Jarlif-anr guiqlanq shar-awq laer aertaq. Aqkaq Jarlif-anr nar ngaq-anr kur-awq laer aertaq nga. Shaqyanq keuvle ngae ngaq-anr kur-awq. Ngar nawq-anr kakhof ma, kadov ma laer. Nawr khawf ngaq-aer jaceuq taef-a aertaq mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf manr dawq nar purtur siqluf dar laer nga. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf lafkhoer-aq, shaqyanq maqkeuvle laer tiqghaq-iq aqmar maqkaq nya. Pyurshuir jav-eu deuq khawf shaqyanq keuvle nya. Jawrshar dov-eu deuq khawf shaqyanq keuvle nya. Khanqsaer jav-eu deuq khawf shaqyanq keuvle nya. Saqlaq ghof jawr keuv-eu deuq khawf shaqyanq keuvle nya. Aqlaf taqmeur ya dawqtaq ya-euq deuq dawqtawv shaqyanq keuvle nya. Maqkeuvle nya, shaqyanq maqkeuvle nya-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Heulof-aer keuvle ngae aqduimaf uqduq tanqlov Miqyaer-anr noeqkeuv kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar aqjeq mirnae aqduimaf uqduq tanqlov Miqyaer teughaq-anr aqyawf-anr bae kur, aqyawf-anr bae guiqlanq shar laer kakhof ma, aqyawf cawba ma laer nawmaf khawf ngaq-aer jaceuq taef laer aqjeq mirnae aer nga. Aqyawf nar Ermaqnoeqlar Miqyaer pyeuf-eu baqdanae aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae. Haleluya! Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr par hawkar-eu, 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawzaq 22-anr aqduimaf gui ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawzaq 22-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf-aq aqdui-anr tsaqtsov taq-euq mae. Aqkar jeqbir of taef-a laer yasiq ni, nymq-mr minav-aer aqdui-euq nuima lafkhoer aqyawf-euq yawsanr bijawr le-euq mae laer taq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr tsaqtsov taq-euq mae. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq ma. Haleluya! Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq pyeuf ma. Teumirnae aqduimaf shaqyanq jeq keuvle ngae, noeqnae maqdov-aer jeq yatanq puq ngae, aqyawf-anr bae kur kar-eu, aqyawf-anr bae guiqlanq shar kar-eu, aqyawf aqduimaf-anr kadov naeqlaf-awr, aqyawf aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-awr nae, aqduimaf khawf aqyawf-anr yadzaq-eu aqkawq-aq jav taef-a. Haleluya! Heugar jawr boftaq nga, aqduimaf-anr nar Sanqpaq Miqyaer tsaqtsov taq-euq mae. Aqjeq ghae mirnae tsaqtsov nga. Aqkar aqduimaf jeqbir of-eu tsawrhaq nga laer yasiq ni, jeqbir of-eu tsawrhaq mae laer yasiq ni, sarkir sarseq bijav-eu gharduq, nymq-mr minav-aer aqyawf-euq yawsanr aqdui-euq lafkhoer bijawr le-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf aqdui naeq-aer jawrluf baqdanae aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Aqdui shaqyanq jeq keuvle ngae aqyawf-anr noeqkeuv-awq laer aermawf-eu mae. Aqdui shaqyanq jeq tanqpuq le ngae aqyawf-anr noeqmawr-awq laer aermawf-eu mae. Aqdui shaqyanq ciqtanq ciqtuv jeq keuvle ngae aqyawf-anr guiqlanq shar-awq laer aermawf-eu mae. Aqdui shaqyanq ciqtanq ciqtuv le ngae aqyawf-anr kur-awq laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Toma-iq aqduimaf shaqyanq keuvle ngae tsawrhaq jawrgar caev-eu navmaqtser, tsawrhaqzaq-anr cafgaq jawrgaq-eu navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer-anr cafgaq jawrgaq kar-eu. Tsawrhaqzaq-anr shar-eu navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer-anr shar kar-eu. Tsawrhaqzaq-anr kur-eu navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer-anr kur kar-eu. Tsawrhaqzaq-anr maqya kur-a laer aermawf maqngeur de. Yawqha naeq-aer nymrkaq jirkaq taf-eu deuq, yawqha yuifnyir pyeuf-eu deuq, Kali aqmur lafkhoer jawrluf-eu yuifnyir deuq-anr cafgaq jawrgaq-awr nae kur-eu jir ca taef-a. Aerkhawf tsawrhaq-anr ghoe-eu navmaqtser, maqbyav-ir daef Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Aqmeq. Jaceuq sanqbof 118-anr heulof boftaq, tsawrhaq-anr ghoe-eu navmaqtser Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aertaq mae. Haleluya! Teumirnae aqduimaf tsawrhaq-anr ghoe-eu navmaqtser Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Tsawrhaqzaq-anr taqghoe laer aer maqnga. Aerkhawf tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe dzaeqdzaeq-awq laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Haleluya! Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yagaq-euq gaq-euq aqnyir deuq ghaq navluf daefzir khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq.